Күндү Данил Григорьевич Барашков атынан Бахсы орто оскуолатын бары учууталлара, үлэһиттэрэ. Эһигини бу үүммүт аан дойдутааҕы учуутал күнүнэн Игнатьевтар дьиэ кэргэннэрин ааттартан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһиги 2004 сыллаахха үөрэхпитин бүтэрэн эдэркээн специалистар Бахсыга үлэлии тиийбиппит. Бу сыл сыыспат буоллахпына тоҕус учуутал үлэлиибитэ. Бары эт саастыы эдэрдэр буоламмыт сүрдээҕин тапсан, эйэлээхтик, наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит. Уонна Бахсы орто оскуолатын бары учууталлара, үлэһиттэрэ биһигини наһаа үчүгэйдик көрсөн, ытыс үрдүгэр түһэрэн ылан, эдэр оптовых специалистарга бары сүбэлээн, амалаан, сүрдээх үчүгэйдик сыһыаннаһан, айымньылаахтык, үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээн бу сылтан биһиги үлэбит-хамнаспыт олуга бахсыга ууруллубута диэн этиэхпитин баҕарабыт. Оннуттан Бахсы, биһи Бахсыга үлэлиир диэн билсибиппит. Онно ыал, оттон онтон ыал буолбут. Бахсы биһиэхэ улахан суолталаах. Оннуттан билигин икки оҕолонон курдук ол сыл ол 2004 сылтан ыла сүрдээх элэхтик олоробут. Баҕарабыт баргытыгар үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, айымньылаах үлэни, кэнчээри ыччаттар ситиһиилэринэн кынаттанан сүрдээх үчүгдүк бары үлэлээн-хамнаан Бахсы орто оскуолатын аата үйэлэргэ туругура турдун.